Me a ungil sils el mo er a rokui el chad el orrenges a radio er chelecha el taem. E tia el beluad e Salvador a kekerei el beluu, ng di tia ng diak el sal kmal betok a news me a ongasireng el tekoi el mla duubech er ngii. Me kede omdasu el uasei a rechad er a PPUC a mle number one news er sel tia el mlo merek el buil el mo lmong e tia el kuk tekoi er a tia el mekngit el rakt el virus a mla soiseb. Me a sel kuk domes er a news er Belau e ua kid el chad er a news a sel bo domo aikang e ng kede medengei el uasei a drugs a mle kot el klou el mondai, number one. O, el mo er tia el mlo merek el rak. El mo lmong e a soiseb a housing. Me kede kuk mo mesaod er ngii me tia el beluu a di mlo muul el kirel. E chelechang kuk soiseb a PPUC. El dirrek el kmal mlo controversial, e ng di kuk mla soiseb er tia el mekngit el rakt. Me ng mlo sebechir a rechad er a PPUC el kora kuk olengull, e kid a kuk mo concentrate er tia el mekngit el rakt, me chelechang kede chimo el beluu el di ngemuul el kirel. Me a di kuk di chisel a tia el mekngit el rakt a se kid a kabelment el mla mo bek el sils el osaod er ngii a president me a rechad er a hospital, me kede kmal update a kumdasu a rebeluu a medengei el uaseng a lsekum ngera duubech e ngera duubech er kid. Me kid a telkib el kldmokl. Ng di tia kid el tekoi er a skuul e Sado, a kede medengei el uase se er a dengar er a press conference ongedei el ureor a kultebedii el uase ng bo lstop a skuul, a president a uase hale kede mengiil er a minister er a education. E a next day er a Tuesday e te otebedii el uaisei me ng kmal klou el tekoi el bo lstop a skuul e klou el tekoi. Me ng di, so di el uase ta er a klou el chais el kirel a skuul, a ua skuul er a Sebadong a diak bo lstop a skuul. Te mo melemolem a skuul, ng di te mo melemolem er a skuul el oeak a internet. Ng diak, te mo stop a skuul e di ngar er a blirir e mesuub. Ng diak loeak a internet, o se ng distant learning. Te di ngar, me ng telkib el kuk ungil tekoi el uase, kele ungil di beluu er a Belau a lomes er ngii, el bo lerellii er a Belau el rokir, le tia a mo kemanget el tekoi. Me ng ungil uldasu le ng sebechel el mo bo er a Belau el rokir, e mo sebechel el mo lmuut er a ikel eua el state el ngar er a ikrel, eim state el ngar er a ikrel a Oreor, a mo sebechir el di a rengelekir a di ngar er sel ngar er a skuul. Me a future. E le Ngirmang, e sel domes er tia el coronavirus e sel kot el omuchel, kede mereng a sulel a Minister er a Health. Le ng ulemuchel er a Sina er a ngar er a December 19 e kid a ko el mo medengei. E a January 22, e ng omuchel a urerel a 23, January 23. E a Minister er a Health a nguu el mo er a leadership er a Belau, e sei kid el kebesengei e ng start el screen er a rechad. E merekong e tia kid el bek el plans me a preparations el kirel, me ng ua de bla de proactive er ngii. Me aika el omengesmerel a skuul a di mle kot e kede kmu, kede oldiu el kmu bo lemechesim er a skuul e bo lstop a skoki. Ngak a milengedecheduch er a ta er a ilemesk el toktang er a ta el buil er a mla me mong. E ng kmu ng di ngii el mo stop a skoki. Le aika siobai. Me ng kired el bai mengedmokl er kid el. E tia kid el soiseb e Ngirmang el mo uaisei. Ng diak, me kumdasu e le ta er a solution er kid tia el mesaod er tia el tekoi er a PPUC e me nguu tia el techall e de omedaol er a Ngiraibai Gregorio Decherong el ngii a ta er a ngar er a ta er a ikel kmal okedeldaol e kmal meringel el deruchall er chelechang. El ta me a Boes me a Biskang me a rokui el dongu mo kirel. E kumdasu e chelechang di sebeched el uasei ng di ngii me a Vice President me a Minister er a Health er chelechang a tirkei a ngar er a center of the storm. Ngirmang, te ngar er a center of the storm, ng di kede mereng a sulir a rechad er a PPUC, le te recognize a chelebulir a rechad er a Belau. Me te mla tebedii a tekoi el diak el bo loluk a lemed. Le tia kid el coronavirus a kot el klou el ralm a bo dousbech er ngii. Er a blai, me a rael, me a skuul, anywhere el obo er ngii. Tia el tekoi a mla tuobed? Mla tuobed er a PPUC. Me se ka mo orrenges ngka el merreder er a PPUC er chelechang el ngkang a uleko a kmal, a teblo el uleko. Normally ng diak a chad el sebechel el remuul, e ng CEO e chairman. A corporation a beluulechad a domes e ng locha meringel er a chad, uaisei ng di ngkang a kekedeb el chad, e tirka el mekekedeb el chad, oba tokubets el klisiich, ngii a president me a vice president a ngar er a osisiu er a, e tiang, e tiang ngklel a ngar er a belkul. Ngera belkul a decherong? Ke di dechor. Ng kora mesisiich a PPUC. Okay. Ng diak, me a sei kid e, Mister Decherong, ke kmal mesaul er tiang, e aki kora di olsingch er kau. Meketeketang el kim kora ngar tiang me ng mla me tuobed a rebebil er a rechad el mla er a PPUC me kom locha dirrek el rirenges a ikel kmal oberaod el tekoi el kiriu. E kid a medengei el kede omes er kemiu er a Olbiil er a Kelulau, le kemiu a locha kot el betok el taem el bla longerdoched er kemiu a Olbiil er a Kelulau committee. Ng kumes er kau el mla er ngii a sesei el chium me chelechang di kea. O, e chelechang me kmal mesaul el mei me ngka el ngeasek el chad el Anthony Rudimch el ngii a engineer. Oi, me a board member a Mister Mereb, e telechal me ng diak mo kedaol me. Oi, ng diak mo kedaol. Te kora iliuekl. Kirem el bekeu el chad el ngar er a Ngermadel el chad er a hospital, me ng diak. E merekong e, me ng bo kbeskau a techall e chairman, e acting CEO. Me kuk di bo mdu kora ikel baseng opening statement er kau, e merekong e bo dolemolem er tiang, e ng kora di start a soad a mla rullii a kmal ungil chais el otobedii el kirem el mo diak el harau a rechad me ng kabo. E ng diak, kmal ungil tutau e Mister Uludong. Kmal ungil tutau e Irene, it's good to see you in person. Oi, ak blechoel el orrenges er tia el program er kemiu le ng it's an informative program, e klou a ultutelel el kirel a buai me ng ak kmal blechoel el orrenges a ikel kora issues el ka provide el mo er a kekerei el chad me a especially a women and gender groups el melisiich er a rechad el mo sebechir el kuk di tir el sustain themselves me ak kmal applaud er a ikel effort me a ikel rokui el tekoi el ka mla kudmokl el dirrek el mla ngosuir a Mister Ngirmang el dirrek el mo telkib el diak el sal di ousbech er a PUC el olterau er a newspaper er ngii. Ng dirrek el mo sebechel el provide a real information el mo er a buai. Me ng this is the opportunity me kmal mesaul e Mister Uludong, mle invite er a Anthony Rudimch me ngkang a ngike el merreder er sel section er a PUC el mengedmokl a ikel CIPs, a ikel Capital Improvement Projects er a PUC, e omes a sel kot el klou el ureor el mera el tia el sewer system improvement. E ngii a mo meskid a brief el kirel sei kid, me a ikel kuk kora bebil er a issues el delebangel a rechad er a Belau el osiik a ureor e kede mereked el complete er tia el project el mo klou a ultutelel el kirel Belau. Me ng nguu tia el techall e dirrek el introduce er a Director Mereb, ngka dirrek el member er a Board of Directors er a PPUC. Aki ua mle kldmokl el uase ki me e mdu me Salvador el ua el kora full board el ochotii sel full support er a board me a management er a PUC el kirel aika el kldmokl el kldmekill el tekoi er a Belau er a rolel a sewer me a electricity and water. Le kumerang el uase aika kid a ikel ngii a provide er a economic development er a beluu er a Belau. A lak el aika kid a mesisiich a ungil kldmokl, e a economy er kid is not going anywhere. Me a delengcheklel. Me a delengcheklel. It affects everyone and everybody. Me ng aki kmal semeriar el orrenges a ikel issues el blechoel mo oltobed e Mister Uludong, e blechoel bebil e aki orrenges e ng di ki mlo metik el uase ng locha kired el me dum, me sumechokl, mo bleketakl, mo clear el mo er a buai. Le ng tia el program a inform er a rechad er a beluu. Me sel dotobed a misinformation e ng tomall a ikel decision er a rechad el kirel a whatever information er tir a olab. Le information a provide er kau a sel decision el ka mo make er ngii. O, ng diak, aki kora di olsingch er kemiu, di olengit er kemiu, diak, me se, hale bai dotobed a bebil a ikel kuk dodengei, me a sumecheleuid el bo lsebechir el me tobed el mo sumechokl. Ng di kora mekngit el kora mlo mo mes er ngii e Irene el uase ngka el obekuk a locha kmal soal ngak me ng di olterau er ngak er tia el newspaper er ngii. Ng di ng merang a kede kora oungelakl e ng di me domuchel e Salvador el mo er seikid el ua el kora kuk positive news el PUC a soal otobedii er chelecha el official. El uasei a ki mle decide er se er a board a kilu meeting er se er a Wednesday. E a uriul ak mle meet er a management er a PUC. E te mle advice er ngak el uasei tia kid a ungil uldasu me ak kilengei e mla inform er a board me aki mo mla rullii a official el declaration el uasei a PUC a mle start er a elii el mo lmuut er a 3 el kebesengil a April. E aike el rokui el services el kid a provide el mo er a buai a mo diak lemekingd, especially a ralm me a dengki. El oltirakl er tia kid el crisis er a COVID-19, le aike kid el teblo el services a essential el kirel tia el kedmekled er a health me tia el rokui el teletelel a. Me a lsekum a rechad a diak el harabil er tir me a delinquent e ng diak bo lemekimd. E sel omdelinquent e ng diak lemekimd e diak le apply sel penalty, e ng di ki olengit er a buai el uasei ng melemolem a bill er kau el mei, me mharau er sel existing bill. E ngii a sebeched el dodu er sei kid el uriul e ng tia el crisis a rullid el kired el take a proactive action, which we have done, e a kumdasu e ng. E a lsekum ng klou, me ng klou a chelebuul el uaisei. E kele ungil bai mechoit e kuk do start el beches er a. Ng diak el sal sebechel e Ngirmang le kid tia el dirrek el mei bai dirrek el kuk tia el techall e kureng a sulel a President me a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mle pass e sign er sel appropriation 1.8 million el mei er a PUC. Sel subsidy. Subsidy. Me ak kmal oureng a saul e ng, as you know, ng kekerei. A ulengit er a eim, ng di te kilengei el meskemam a kot el 1.8. E te melemolem el kaingeseu el ousbech er sei kid el kuk kora mekedmokl a ikel ngelsengesel a PUC el melemolem el sel sebechel. E sel diak el bla ladorize er kemiu, ng dirrek el diak el bla ladorize er kemiu el mle er a 10 million el loan er a Taiwan. Ng ulebengkel sei kid e chelechang e aki ngar er a discussion el obengkel a obis er a President el mo try el mengedecheduch er a soft loan el mo sebecham el harau a ikel meketeketang el belsel a PUC. E merekong e hopefully tia kid el mo ki mnguu el 10 million e Salvador a mo low interest loan, mo sebecham el pay off a ikel bebil er a belsam. E merekong e pay er tia kid el blals el lsekum aki mo nguu el kekerei interest er ngii. Which I think makes a lot of sense. Le a PUC meketeketang el mengetakl a blals. A ikel belsel er a tia el mle water improvement, tia el sewer system. Me a ikel power plant el mle seseb e kede mlo lmeng a udoud el mo mechar me ng. Me ka le, ka me de kora mo er a telkib el cherrengelel tia el ureor er a PUC, ng betok a rechad el diak lodengelii el uase tiang kmal ua ngera income er ngii me a expense er ngii, ua ngera klungel. Ka di mko di uaisei se el ta el rak se a mko te ngmasech el me lmuut er chelechang. A PPUC, a income er ngii, a udoud el me soiseb er ngii er a ta el rak, telang, e a udoud el tuobed telang. Me a le mera el mlo diak kulab a ikakid el figures e, Mister Uludong, ua diak el soak el oltobed er a kora di kes, me berel ikel uriul e. E a budget, a budget er chelecha el taem a, because e tia kid el mle crisis e ng dimlak ki pass er ngii, me aki di ngar er a continuing budget. E le sel budget el blechoel ki mo oltobed er ngii a ngar er a 23, about 23, 24 million. Okay, okay. Me ng sebeched el uase a PPUC as a corporation, kombalii, e ng worth a ngar er a 23 million? Maybe, or more. More, oh, okay. Se kuk di budget. Oh. That's only the budget. Okay. Assets, it's more. More. It's a big corporation. It's a big asset. Okay, e tela employees er ngii? Ngar er a about 300, 400 people. Oh, me ng tia, overall. Tia el sebeched el uase ng ta er a kot el klou. The other Belau. Most er tir, 99% of them are Palauans, or 95%. Okay. E le ka me domes er a, e le kemiu a, kom oungerachel er a dengki, me a ralm, me aika el mekikiongel. Sewer. Sewer. Kid a mo oungerachel. I see. E le sebechir Anthony me a lechub e medengei el uase daitang, sel mnguu a cherrengelel a budget er kemiu, e. Sekum e 3 million, 23 million, whatever, sel value er tia el. Ng tela share a uai a dengki. Tela uai a expense er a dengki, tela expense er a ralm, tela expense er a sewer. Le I'm sure sel bo mrate, bo rate aika el dengki, oleng e ng kirir el medengei el uase tiang, ng tela olengil me ng sebechir el ouchais el uase ng telang a. Ole ka mnguu a mo kiei a mic er kau. E, Moses, ng di osisiu er a ikel tekingel a a CEO er kemam, ng diak ki mla bek el exact el babier, me ak sebechek el di recall a kuk ochur el remember. So, ngar er ngii a sel managers discussion analysis report er se end of 2018. E kuk base er sei a, I think, annual revenue or budget a ngar er a 24 million, where expenses a exceed el mo ngar er a 25 million, 25 million. Di from that 2018 report, e ng ngar er a revenue er a dengki a ngar er a 22, while expenses er ngii a, I think because of tia el tariff, e ng ngar er a 25. Di hai, ki mo confirm. E a ralm a dirrek el dosisiu el already ngar er a loss, el where I think expense er tir a ngar er a 8 to 9 million, the revenue itself a ngar er a 3 to 5. Yeah, it's something like that. Me a klou a difference. Oh, me a klou a difference. Oh, I see. Me a ralm a sei kid a metetoi er tia el system. Tia, sei a lukil el chelechang a issue er chelechang a kot e let's get back to the basics. Chelechang a PUC, as you say, a orrurt er a water, sewer, me a electricity. E aikang a mle part er a government e merael el mo PUC el di mlo oungerachel er a dengki. E kid a rullii sel mle Water and Wastewater Corporation. I see. El mle because mlo ileakl, based er tia kid el loan el di ngiluu el mo meruul er tia el improvement er a sewer system, it was required. Le ng mle kired el mo sebeched el sustain er tia el service el kid a mo provide. We have to pay for it. Pay back the loan. Mirruul, me ng mlo ileakl a water er tia el overall electricity production me a management. Me ng sei kid er a rellii el mo e ngii a kuk obult a llach e te kuk lmuut el rullii el nguu el me msa PUC el uasei ng mo klokliu me kom kiriu el mo chulii e somesmii el mo klokliu aika el teblong. Me a kldei el operations er chelechang. Me a kera uasei, in hindsight er chelecha el sils. Chelecha sel momes kuk mo er a bank. Tiang mle ungil el uldasu, a lechub e kid el uldasu tia el uldak aika el kldei el. Me a kulak melekoi a try el mesaod er ngii a uasei. Le chelecha sei kid er a lemei water and sewer operations. E aika already mengetakl a belsel. A belsel. Me a expense er ngii el klou er a income. And everything. Mo lmuut er aika el systems el ngar er a outlying states el meliuekl er a Belau. Te mlo tmuu er a kloklir a rechad e ng me a kloklir a rechad el me kede kora tang, el dilechabai e blengelakl er a temel a chad. E rirellii a system el mlo ungil er a rechad, because it was required. Ng di ikei kid el other expenses and cost a mera me a duum er chelecha el taem. Me kemam er chelechang, we are struggling with this, e ng di aki olengit er a buai el uasei bo el meklou a rengud e dekaingeseu kudmeklii. So, a mode er a operation er a PUC er chelechang a solution oriented. We solve problem with solutions. Ak mla metik er ngii, Mister Tellames, el uasei sel lsekum kede omes er a system el telemall, we need to look for solutions. Right. Instead er a osiik el oltelak a sei, who caused it, what caused it, e ngera uchul me ng uaisei. Ng diak a uldasu a se kom leakl, eventually kom otobedii tia el liability, tia el ralm. No, le ki omdasu el uasei chelecha el bla lekuk lekengei a leadership el nguu el msang, e we need to look at the way to resolve the issue. They don't have the power. We don't have the power. Ng di tia kid e ng. Aike el problem el kuk dimlak dodengei. Exactly. E le ng bai soad el oker er tir me le explain er tia el sewer system el domes er a rechad er a kombalii el betok er tir a Bangladesh. E le te ngar er tia el medal a rael er tia me sel bita er a blil a Akiu. E a klaodengei er ngak er tia el sewer system a mle kirel mekedmokl er uchei er a bo loruul er tia el rael. Exactly. Ng di ldu me te mla mo meruul er a rael el omuchel er a Ngerkebesang, me aikang a mesa techellel a PUC. Me ng sebechel el remuul aika el sewer. Ka me mo ouchais a status er tia el sewer el kmo ng mla mo. Okay. Me a ungil, ngka kid a Anthony, ngka kid a right hand man er a PUC el medengelii tia el project me ng mle kora meskid a update. Ng di a mesulang e Sado e ng meketeket el di ki update er a tekoi er a CASP, so aki bai kmal appreciate er tia el techall. El a sel ureor er a Akiwo, se uchul me ng mle stop. Sel mle kirel el obengkel ngka el ureor el mla er a medal a bai er a Meketil, el mla er a medal a PPA, el mle kirel di ta mo merek. Di sel mle design er kemam a mle omdasu el kmo a bai bo ltobed er a hospital, e okiu a didal el mei el mei a medal a blil a president. A melemolem el mo er a medal sel stand er a Akiwo, sel across er ngii el mo tmuu er a Medalup. Ka me a lulemdasu el kmo se sel bai, se ng ngar er a blil a president el mo er se kid el techukil, e stop e merekokab. Aki mo ngiis el mo kirel sei, e ng diak a baeb. Me ng mla mo ngesonges a parts. Mo uchul el kilulmuus, mo uchul mle stop e lmuut el omuchel er a uriul a telengam a kiuo. E kemiu a ulemdasu el se ng ngar er ngii a baeb. Ochoi. Ochoi. A lechub a tia el baeb, tia di tobed er a didal, e ng ngar er ngii sel kora di open el chutem el across er a blil a president. Se di tobed er a didal, e mas er sei, e mo di okiu a sel ngar er ngii a ikrel a rael all the way el mo mas er a okiu sel dotel el me ngelakl er sel beches el apartment. O, e mo tir a ungil sel IA. Bayview Lodge. O, Bayview. Ng oeak a medal sei, in fact, e ng oeak a mekeskesel sel kuk me metengel. Me a uchul me sei kid a bo lebetik er ngii, e te mlo redesign e reorder a parts el mo fit er sei kid el ureor. E ngera me ng mla mo doi? Ng dimlak a zooming er ngii me te kuk di oltuil er a knowledge me a knowledge issue er a, aike el meketeketang el system el ua se er a loungerachel a kabelment e te mle design e build, e dimlak aike el as-built design sel medechel. Aika modengei, a rokui el construction e Sadoi a, when you finish the project, you must hold on to the design and plans for future reference, le ng ngar er ngii a repair and maintenance that must be done. Ng di, it's too bad. Me se er a bo losiik a rua Anthony ng diak lebetik. Aki meltik a bebil, ng kuk tia kid el area kuk dimlak kibetik er a drawing er ngii. Oi, di ng berek sei kid el mlo sebecham el reorder. E fortunately, ng mlei uchei er a bo el temel a public work el mengesuart er tia el area. Me ng mla sebechir el er a baeb el from sel ki bla mstop er ngii el medal a Akiwo. E nguu el otobedii er a ut, el otobedii el ngalek er a dobul, okiu a ungil a dobul, me a tia kid el klechutem el mla connect. Me ng se el mo merek, e le di bo loruul er ngii a ngar er ngii a, te di mo mengesment er a outside er a rael, me ng sel kuk bo lsoad el mengesimer tia el baeb, e ng sebeched el mong e kuk osmerii e maintain er ngii. E le ngera me a medal tia el building el ngar er ngii a di cut a rael. O, e le tia kid el di cross er tiang me a tiang a one, ngar er ngii a chimong el ngar er a medal a post office, oi. Me a le ngar er ngii a chimong el ngar er a medal a Franco. Franco. Oi. Well, aike kid el basio el kuk liluut el mo mengiis er ngii. Aike se er a last year, August. E de mlo sebechel a PPUC el procure a domekedong er ngii se ng CCTV camera. Ngka el camera el ngar er ngii a oil, e kom kall er ngii el rengum me ng kora omocha. Me ke otungii er a baeb, e kom ngar er ngii a screen er kau, e kom mes er ngii, omkall er ngka el camera el okiu a chelsel a baeb. Me ng odomes er a ikrel, e a baeb a ungil. Di mo otungii a camera er a chelsel, e ng ngar er ngii a chutem. Ng ngar er ngii ikel kumi el, ikel kumi a domekedong se ng gasket a mo er a delongelel a baeb, el make sure me ng diak a sel, ng diak a tuobed. Me dirrek el diak a me tmuu. A mo mes er a chelsel e ngike el kumi el mla tebel e meet. Me a dap ki kmo er a contractor el kmo se ng tiang a telemellii, ng cost er kemiu el lmuut el mo kisisei, e mo kongei repair er ngii. Me a uchul e ng teletkat aika kid el. Oi. E le kemam a medal a obis er kemam, me a kumes a medal a post office, e blechoel di mera el oureor er ngii. Me ak mo, me kuker tirka el chad er a Bangladesh, se tiang ngera me kom lmuut el mengkat er ngii, tirka diak lodengei a tekoi, e a kmal, kuk a mechas a renguk er ngii, a diak a chad el kumes er ngii, e ngak a kmal watch er tiang. El inspect. Ak kuk di omdasu el uase, ak mo tia kloklek. E ng kirel ngar er ngii a chad el omes er ngka el meruul. E at least el ngar er ngii a siasing. I see. E kede mo kuk rullii a so many feet, e kede omes el uase ng ua siasing er ngii. Sel, as you go on, e ke medengei, e omes er a zooming. E ika me sel lsekum mo merek a ta el klebesei el bo er ngii a problem er ngii. E diak a rechad, me ak medengei a ta el taem a Johnny, ak bo ngar er ngii me ak mo er kede el oklii. Kau ngera me diak desekau er tia, ka el kuk inspector er a PPUC. Se ng ngera me ng uaisei. Diak, aike. Se me kiriu ngar er ngii a chedemiu a ngar er ngii, ngar er ngii me sel kuk project management unit el dirrek el advisor er a PUC, a ngar er ngii a inspector el obengterir, dirrek el ngar sei. Ng diak modengterir, ng di te ngar er ngii. E ng di most of the time sel kuk mengelakl e te mera el di chad er a Bangladesh le tirke kuk di laborers el ngar sel melai ikel dekimes me a mekikiong er a chelsel tia el manhole, bo sebechir el soiseb er a chelsel el mo oureor er ngii. Me ng Anthony, ng diak me di mluut el mei update er tirke el ngar tiang, el related el mo er sei kid el baeb el ngar er a medal a blil a Akiwo, el me te ngar tiang a pressure test er sei kid el kuk connected el system. Ngar er ngii a kora ikel kim ngilai se ng ngar er a uchul ngar er ngii a rechad el oureor el ngar er a medal tia el intersection er a PBA, el kora oba torak me a tangk el bta flatbed e mei me te ko olsiseb a ralm er a baeb. Oi, me ng se uchul te uaisei, el klou a chais el kmo se de ng mo merek el mengetiut er sel baeb el mo er a Akiwo. Ng di uchul de mer tiang a olsiseb a ralm, me ng sebeched el mekekii ngike el baeb e check se ng diak a chemars. Me ng aki meruul sei kid el domekedong se ng hydrostatic test er chelechang. Me a lsekum ke mesa torak el mei el melecha a ralm, e ki di omkek er tia el baeb, el beches el baeb, me ng sebeched el kuk check se ng diak a chemars el oba a ralm, me uchei er a kuk bo dolta mekikiongel. Oi. E le ng ngar er ngii a timeline er kemiu el kirel el mo merek me ng sebeched el mo ousbech er tia el sewer? Oi, e le sel beches el treatment plant me a tia kid el ureor el ngar er a bai er a Meketii all the way el mo er a obis er a CIP. Aike bai mereched, me aike kirel el mo merek er a uchei er a June. A di chelechang a ki di bik er ngii a ua el kim click a monitor er ngii er chelechang a tia kid el mla mo er ngii a COVID-19. Sei kid a kuk ki di monitor er ngii er chelechang. But so far, ng dirkak a update el mei el kmo se ng mo delay a ureor. Ng di ng kirel el mo merek er oingerang tia kid el sewer system er chelechang? Tia kirel el mo merek er before August. Chelecha el mei el August. Before our ocean conference. Oi, sei. Ka me kuk di bo er a kuk di, el a sel ikel income er a PPUC, e. Ng diak sel nguu a specific figure, ng di that time, ng tela sel kot el klou el income, ng tuobed er a ngerang, e ongeru me a ongedei, aika el udoud el me soiseb er kemiu. A kot el klou el income el soiseb er a PUC a cheral a dengki. Cheral a dengki. Cheral a dengki. E kirel el ongerung a ralm, e ng di ralm a, as you know, a dirkak a ta el adjust er a tariff er ngii for the last maybe 10 years. Me ng dirk harau er a mle 6 cents per gallon. Cheral a ralm a $1.69 er a first el 5,000 gallon. 5,000 gallons. E se mle ngelakl er a 5,000 e ng mo $6.67 or something. Residential me a commercial. Uaisei. E di osisiu el mo er a sewer? A sewer a kuk ngar er ngii a percentage er ngii el omcharge er sel klungel a ralm el ke consume er ngii er a blai, e kid a otobedii sel ua bo el cost er kau le ng cost er tia el service er a tia el system el doba el mo olsiseb er ngii, treat er ngii er a Ngemelachel. Me a cheral a sewer a ngar er eou er a, ngar er eou er a cheral a ralm, me ng di based er a klungel a ralm el mo ousbech er ngii er a each household me a lechub e ng facility, e tir a otobedii sel cost er a. E sel kuk bo er a expense, ng ngera kot el klou el expense? Ng sei kid, again, ng dengki. Sel cheluch el domechar er ngii, el orrurt aika el dengki buil er a Beliliou me a Ngeaur me a Ngcheangel me a Oreor. Ai, Imeliik. E le a uai a salary ng locha ta, tela el. A salary a dirrek el ua el bo el ongedei, ng ongeua el. Ko mo se cheluch a ngar er a over a 50% a cost. Uaisei. Uaisei. Ngirmang, ka me doker er tir er tia el renewable energy. Le rechad er Belau a mle kldmokl el mo soiseb er a beches el source er a energy el ousbech er a di chelecha el sils. E merekong e ng mo er ngii a ultuak er a Olbiil er a Kelulau er a Senate a mekodir se kid el project er a renewable energy. Me te mle ask er a PUC el lmuut el announce er a bid. Bai bo lsebechir el update a rechad er a beluu el kirel tia kid el project, le tia kot el klou a belkul e ng olengeseu er a rechad er Belau er a dengki. Bai bo. Uaisei. E ungil er a beluu. Oi. Me a lebo er tiang e di bo a question. E le medengei el uase a cheral a cheluch a mla drop. A kumes er ngii er a elii, mla remurt el ngar er a 30 some dollars. A kumdasu e probably the lowest er a, ngak a kmal monitor er a beluu er a chad. E le sel kuk drop a cheral a cheluch el uaisei. Ng drop olengil a dengki? A cheral a dengki a di based er a world market er a cheluch. Sel, ng uaisei, a ulemerii sel dul a se ng automatic fuel adjustment clause er a PUC. A sei kid, ng uaisei. Ng mla drop. Ng obengkel tia el world market me a trend. E a cheral a dengki er a buai a is adjusted. Ng di, at present, ng diak el sebechel el mekedmokl le, dirkak el drop? Le llach, ng diak le llach a clearly ng di uasei ng diak el sebechiu el charge a ngii di el dengki el mo er eou, mo er bab er a 1.17 cents. Belkul a se, 0.177. Ng ua belkul a se ng 17 cents a kired el di charge er ngii el mo chad er a beluu. Ng di se diak el realistic. Le cheral a cheluch a more than that. Me a uchul me aki mo olengit a subsidy el mo subsidize er tiang. A rechad er a government a mle medengei el uasei a cheral a cheluch a chengelakl er tia el actual de charge er ngii el mo er a customer. Me te mle promise el uasei sel difference a ki bo beskemiu el okiu a subsidy. Ng di tirka el molekoi er ngii a, yeah, it will reflect er a, ng di kemam a adjust a ikal cheral a tariff, tia el tariff er a quarterly basis. Ng diak el during the time el drop and drop. Me ng every quarter, e aki omes er sel quarter, e merekong e apply er sel adjustment el mo er a last quarter, e adjust a cost er kemam er a kuk merael mei. Me a next quarter, e kom mo apply er tia kid el mla drop a cheluch. Aki mo omes er sel di klungel a drop. Di sel kuk mas, e kom dirrek el adjust. Aki adjust. We adjust accordingly to the world market. Le ng diak el sebeched el di stay put. Le ng mo diak el sebeched el afford el tia el system. Me kede bo er sel solar system el lolekoi er ngii a Salvador. Kora solar system, e kmal mesaul e Salvador, e tiang a mera el kora kmal ungil el uldasu el dorurt er ngii me kede olengit a full support er a Mister Uludong me a Irene me a rebek el chad el uasei we have to go renewables. Le beluulechad a is going toward that trend. Ng di uchei er a debo er sei me kulengit e bo clarify er a ta er a information el dirrek el tilobed er a ta er a talk show er kemiu er a ta er a taem el kom kora mlo discuss er tia kid el renewables, se a Siabal a mle offer a 40 million, why didn't we take it then? E lak de mo er a tia el. I see, I see, you know, so let's clarify it for once and for all el mo er a buai. A Siabal a dirkak. Me ngii di el beluu er a beluulechad, a any offer el mei er a Belau el meskid a udoud el mo rullii a solar energy el mo er a Belau, dirkak. No offer whatsoever er a udoud. Ng ngar er ngii a JICA study el milkedmokl el Belau a ulengit er a kabelment er a Siabal er a 2015 el mo meruul er a grid study er a beluu er a Belau el omes er ngii el uasei tiang dirk sebechel el survive el mo meketeket el taem el orrurt a dengki er a beluu er a Belau. Er a grid. Er a grid. Improvement er a grid, tia el seng el ngii a oldak a dengki er a Imeliik me a Ngemelachel. E tia kid el seng el mo omes er ngii el meliuekl er a Belau el rokir, sei kid a dudung grid. Tia el powerhouse el Ng connect. Tia el seng er a dengki, tia el seng er a dengki el meliuekl, tia el overall system. Oh, okay. E omes el uasei me ng ngera ikel ua el ngelsengesel, me a ikel telemell a uchul me ng mekmad a dengki, a uchul me ng betok a losses er tia el line loss. Me aike kid a sel study milkedmokl er a ongit a mlong e a 2017 start a ureor. Se er a lomuchel sel ureor el merael tia el study er a JICA, e kid a chad er a Belau a kuk mo omdasu er a renewable energy. Me ng dimlak lobengkel sel ongtid el mong, ng di mid er tia el ureor e kid a lmuut el olengit er a Siabal a se me include er a mo study el in case a ki mo er a renewable energy el up to 40 megawatt el solar power plant, el obengkel a 35 megawatt hours of battery storage. Aike kid a mlo requirement el mlo added el ureor el mlo sel omsuub. Sel omsuub er a JICA. So what they did, a rirellii sei, e merekong e mla er ngii a estimated cost er ngii el $120 million. A lsekum, that was an estimated cost. A lsekum kede mo meruul er a 40 megawatt el solar power plant without any specifics. Di dilu. Base er a ikel data el tir omes, e te uasei a 40 million megawatt is gonna cost about 120 million. Me sei kid a ngar er ngii, me aike el study available, sebeched el mei omes, me a uchul me aki dirrek el oba sei kid el ua ki. El alta e me ng merael a dirrek el ureor, Anthony dirrek el involve er ngii, el obengkel a ADB, el dirrek el olengit er a ngeso el mo improve er tia el system er chelecha el lorael tia el solar project el merael mei. Sel bo de siseb er sel renewables. Me ng sei kid a ua el kora di soak el me clarify er ngii el uasei ng dirkak a offer er a ngii di el beluu er a beluulechad, including er a Siabal, el $40 million el mo build er a solar power plant er a Belau. Ng diak el mera el tekoi, me ng kulengit er a buai me le bo el understand, el bo el clear. El uasei chelecha el taem e kid a ngar tia el bidding process el osiik er sei kid el uldesued el soad el mo reach er sel 45% el renewable energy target er a beluu er a Belau el bla de announce er ngii er a Paris. Tia beluulechad el rokir a mle announce er sel dulu el uasei nationally determined contribution er kid el mo er a kirel a climate change me a greenhouse gas emission, reduce er a usbechel a fossil fuel, el dirrek el reduce er a cost er kid, e merekong e mo ousbech a renewables. Okay, el mle klemengel ngak er sel omsuub er a JICA, a uasei, a Siabal a suubii, like, all their project, e rullii, e otobedii a cost er ngii, e in turn e kid a kuk olengit el uasei be finance er tiang. Aike el project er a Siabal a uaisei. Te mei me te rullii a study, e otobedii a cheral, e sel bo likang e uasei, me a da mo olengit er a. Me a kuk klemedengei er ngak a uasei, sei kid el specific el olengit er a Belau el mo uasei, be mrellii, bo mo otobed a 40 million el me meruul er tiang, Sei a dirkak el meruul. Dirkak a request er kid el mo er a JICA. Request er kid, oi. Me a question a sei, a lsekum a JICA a mla rullii a study er a grid el uldimukl er a provide er tia el study el mo er a solar system. E ngera, e kid a mo olengit er tir, ngera me diak dolengit er tir el me rullii tia el grid el include a solar system, e kuk tuobed el mo melai er a kuk entirely different system, me kombalii el me meruul er ngii. A lsekum, if we can olengit er a Siabal me ng rullii at one time a grid me a solar system. Aila, mo decision er a government. Kmal e ngii a Anthony el kmal involve er tia el project me kora meskid a. Oi, ng diak, sei kid el sel study el mle kldmokl er a 2017, e report er ngii a mlo merek er a ngar er a middle er a 2019. 19, I see. Se mle otobed a two el estimate. Kot el estimate a sel 32 million el grid upgrade. El belkul a kmo sel tobed a dengki er a tidel dengkibu, e ngike el seng me a dengki basira, a substation, ua se ngak a Koksai, me a ua Irrai, e ng kudmokl aikei. E dirrek, e ongeru el estimate er tir a sel 112 million el solar. To be clear, a JICA a di use, kemam a di sebecham el, kemam a focus er kemam a grid. A grid. A solar a se di meskemam estimate, di ng di mharau, or ng di fund a any solar plant. El a sei kid el 32 million, el a sel kerim a kmo se ng dimlak de go for it. Se 32 million el mle base er a nine el basio er a Babeldaob el meliuekl. Le sei a mle original moktek er kid a kmo se me de breeding ngka el solar me a el mekngit a eanged er a kuk keiukl, le ng sebeched el melemolem el mla suebek a solar a desbedall. However, aki mo melasem el melai aike kid el chutem el check a availability er aike el chutem. E ng ngar er ngii a aike el bla el identify a JICA, ng ngar er ngii a bebil er ngii el mo private, ng ngar er ngii a bebil er ngii el state land, ng di ka already el mla mo er ngii a moktek er ngii el chutem. Ng mla mo housing, ng mla mo already el mla ulterekokl. Me a uchul me ng diak el sebeched el follow through er sei. De melemolem el soad el implement er sel uldasu el kmo se, nguu a extra el seng el kuk liueklii a East Coast. Me derellii a Ibibiobm, me a lekuk el mad a dengki, er a lekuk metuk a dengki er a bitang, e a dengki melemolem el understand se ng betok a lekodel a dengki er a Babeldaob. So, de melemolem er sel uldasu. Kede melemolem el olengit, mo olengit er a JICA er a kuk aika el substation. Le aika mla mo mechut, ua se ngar er a Irrai. E de kmo se, bai close er a Irrai, e mle beches el substation er a kmo ng keskelii a Oreor, e le Oreor, tia kid el part er a Oreor a Ngermid el mei a kot el klou el dengki el kelii. Me ng de melemolem el mo follow ikei, a kuk di mo telkib el mo mengod, a tia el kmo se mla mo diak a domriid er ngii er a nine el basio, e uchul e chelechang e ng kuk di mlo sel mlo sebechel a PPUC el secure er ngii el chutem. El kuk mlo through er a government, through er a PPLA, me ng dedu el obengkel a bebil er a state public land. Aike el chutem el di mlo sebeched el ngmai a se kid el chutem el ngar er a airport, chutem el ngar er a Nekeng. Aike el two el mlo sebeched el ngmai a land use right er ngii me a uchul me se kid a mlo soiseb er a project. Of course, aki milemolem el di ouchais er tirke el sorir el me meruul a solar, kmo se, a lsebechemiu el kuk di kemiu el negotiate, e secure a chetemiu. Ngii di el provide er a evidence el CT, ng land use right, and then the PPUC consider aikei. Di ng se kid a ua el one er a mlo uchul a mle di mle a chutem. Di ikel dasu er sel study a, aike el mera el ungil dasu me de melemolem el soad el mo apply. As of now, ng diak a, ng ngar er ngii a ongit el mla mo er a Siabal el uase tia kid el improve er a tia el plan el tir el kirel a grid system a. Ng dirkak a official babier application el mong, but kemam a constantly aki meet el ng sorir a update er tia el solar. E te di mle ongtir el mer kemam a di kmo, me a PPUC, e, mer kid a di kmo el uase, sel bo lulterekokl el se ng tang a winning bidder, exactly ua ngera klungel a solar el bo loruul er ngii, and that's when kemam a submit er a application er kemam. Sei a kuk mle advice er a JICA representatives. Sel loruul sel grid e ng kirel mo obengkel tia el solar. Tia el solar. Uaisei. Ng a bidding process a require a llach. Ng uaisei. Sel bidding process el that we are going through now, tia el solar, tia el present el solar project el kid a soad el mo kudmeklii, is ongoing. E ak medengelii a Mister Uludong el mo teketang el soal ngmai a information el outobed, e ng di ki meketeketang el uase a hal sel lebo el merek a process. So we are going through the process. Chelechang a Anthony a dirrek el head er tia kid el team. So they're now going through those bids. El mo sebecham el get informed decision er aike el rokui el proposals el technical and financial. El mei el mo sebeched el advice er a leadership er a Belau el uasei me tia kid a domes er ngii e ng locha ungil bo desiseb er a chelsel el mo cheldecheduch kid me tia kid el kombalii. Le aika kid me aika kid a ikel soad a chad er a Belau, e ngii a ikel offers el dengai e kede omes er a cost er kid el mo affordable e sustainable el kirel a orretel a dengki me a services er a beluu er a Belau. Okay, me tirke el rokui el mle bid er a se er a September er a tia el mlo merek el rak. Aike el ngilai el mei, kom mle reduce el mo six, ng uaisei. Uaisei. E out of six, e kemiu a shortlist el mo four. Uaisei. Uaisei. El a ikel four el medechel, sei kid el kombalii er a NG, me sel kombalii er a Greece, me ikel teblo el kombalii a Huriping. E a rest a ikel teblo el kombalii a out. E a klemedengei er a uasei, kom di ulemes er sel technical proposal, e make a decision, e dimlak bo momes er sel financial proposal. Uaisei? Uaisei. Me chelecha el lsekum, me chelecha el bla shortlist el mo four. E chelecha kom mla open, me kom mla mo mesa sel financial proposal. Oi. Uaisei. Oi. Me chelecha sel bo mes el financial proposal, e sei, se ng diak el sei kid el proposal sel olterekokl er a cost. Uaisei. A cheral, sei kid a, mo tela a cheral a. Uaisei, e le aike kid el, ki mo el kiloan. Sei kid el cost er chelechang a mo tuobed er chelechang me kede omes er ngii. E dirrek el compare er ngii er tia el technical tir a mla propose er ngii. Uaisei. El uasei, e le tiang, is it going to really be the one? E kid kuk mo decide el uasei, which one? Me chelecha a kerik el uasei, as a bidding process. Ngera me di ta dimlak mo open a ngii el teblong er ngii el six el kombalii, bo medengei el uasei, le ng sebechel a kombalii el technical e ng kuk ngar er a bab a teng er ngii, e a kuk el bo er a financial, e a offer er ngii er a, aikang a kuk ngar er eou a rate er ngii el, le kemiu a medengei sel rate er a NG, sel mle uchul a mondai, e. Uaisei. Sel mle 19 cents, 18 cents, mo 21 cents. No, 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 se, yeah, sel mle NG, a mle, e le kid a mera el mle kot el discussion. Mo sel mle final, el ua le blal kired el a melai er ngii, e a Olbiil a mlo diak el kengei er ngii, le sei kid el kuk sovereign guarantee. A mle 19 cents across the board el 30 years. 30 years. Okay, oh, I see. No inflation rate whatsoever. Okay. So, it was constant 19 cents. Okay. El 30 years. So, assuming el uaseng, me a ikel teblo el kombalii el chiloit, a kom le omes e review e grade er a technical part er ngii uaseng ngar er eou er tirka el. Le sel obo kom grade aikang, kom mo through er a ikel proposal e grade ng uaisei, ng diak. Ng uaisei. Me ng ua technical, e a lsekum bo ngera el tekoi me kede, kom kuk mo er a sel financial side. E mo metik el uasei, a ikel teblong a bai kuk mle offer a ngar er eou a 15 cents. Oh, 15 cents, me a lechub e ng 14 cents. E a lebeskau a mekngit el technical. You go for the money and, a diak me ke mo evaluate a technical me a. Sel a dekot el omes er ngii, Ngirmang a uchul me a kede me a open er a technical. Sei kid a kot el important el component er tia el system. Uaisei? Uaisei. Me a tia el tia el kombalii el ability er ngii el kid a omes e just e base er a information el dolai er a world, a beluulechad el rokir el uasei, tia kid el kombalii a, ng diak tiang a history er ngii a mlo er ker e mirruul a ngerang, di tirka di ua el kora di olterau er a idea. Ng diak el actually ng mera el mla kudmeklii a ngera el kombalii technology el ngar er ker el sebeched el mo mesang. Diak a track record. No track record whatsoever. Me aike kid a di, plus a some of them a di mle tir el withdraw. Because they knew that they could not meet the requirements er a Belau. Diak, simple a kuk di a kerik a uasei, el a sel lsekum ke bid, e require a bid el uasei ke bid a eru el tekoi. Technical me ng financial. Oh, I see. E me ke mei aika el rokui el bid er tir. E kau el owner. Obo mreview, ng diak di open aika el rokui el proposal e mcheck, le ng sebechel a chimong el ungil er a chimong, e telkib el mekngit er a chimong, ng di se mngai el mo grade el mong, e ng mo, me ak uasei ng diak el mellomes el tekoi, mngai el me di review aika el two el conditions, aika el two el package, rather than kuk di consider a chimong, e merekong e delete er aika, e kuk mo consider, le kemiu tia el mla force el lmuut el mo bid. No, no. Me a question, me a tirka el four el liluut el mo bid mo se er a February 23. Ng kuk ua ngera a condition er se er chelechang. Kom mla decide er a uaseng, out er tirka el four e ng tang. Yeah. Ng mla decide. A le me di kuk di clear a bebil e aki kuk soak el kuk di tibel di ouchais er sel DOST er tia el committee, tia el part er ngii, me ng ngar er ngii a bebil er a rechad er a PPUC, el di mo kuk ngii a rechad er a finance, procurement, me ng ngar er ngii a kuk ngike el engineer a Dengkibu, tia me tia klou el team el bla el ngiltii a CEO el se ng ua tang a mo evaluate. So, I think kid a mla mo three times el sebeched el kmo se de mla shortlist. A kot e ng mle se de ngar er a April, e de mle require er tir el kmo se submit a general information, or diak mo meskemam a bid er kemiu. Kom di meskemam a information er a kombalii er kemiu. Kemiu ngera background er kemiu, me ngera klungel a kombalii er kemiu, ngera klungel a worth er a kombalii er kemiu, me ngera sel mong er kemiu el kombalii. Me te mo send aikei. So out of the 13, e ng di ki mle qualify 10. Ng ngar er ngii a three el di ki lmuut el mo er a solar, ng di te kmal dirk kekerei me ki di send diak. A PPUC or Belau a osiik er a chad el already proven. Ng diak ki me mo suub, oi. And then e mo er ngii sei kid el ngar er a September, e ng mle a, o, ng ko me ng August e ng mle 9. Mle 9, di a PPUC a then a mle require a bid bond. Tiang a part er a procurement policy er a PPUC, o, e ng di kuk, di mle ki mo tungii er a RFP. That's to our error. Me aki mle ko, me se, please, submit a bid bond. Following the nine, e ng di mle six el kombalii a submit aika kid el request er kemam. So out of the six, e mo ko ki review. Ng dirkak ki review financial. A ne moktek a kmo se, e le de mla review er a kombalii, aika kid el six el kombalii, aika el ungil kombalii. E le me de review a technical, a financial envelope a dirk blue, dirk close. A mle kuk, a mle intention er a team a ne kmo se, alta ng a de open a both technical me a financial. E ng sel financial a se kmal mo mesisiich el mengiit ika. Ng mo el cloud er a judgment er kid, sel bo de compare. E kid a soad el make sure since kid a mo oureor el obengterir el 20 years. Ng soad el make sure se tiang a sel bo lorael e ng merael, ng diak a kuk di share a one experience el kuk, let's say, example a KIASP. E ki mle review el technical me a financial. Me a kuk example ngike el kombalii el kuk mla mo diak loureor tiang. Technical e ng mle, oi, mle table ungil, e financial e ng kmal mla er eou. Me de melong, e tia kid el mla mo mondai me ng mla merael. Me de bai kmo se me de, le de make sure se ng kombalii a kot a technically ngar er ngii a duch er ngii, ngar er ngii a resources er ngii el kot, before a bo domes a cheral. E of course, kid a ngar er ngii a llemelted e kuk bo dopen a cheral el kmal unreasonable a cheral, e ng ngar er ngii a klisiched el kot ouar. Negotiate el kot ouar. Se melemolem el klisiched me ng de bai de kmo se me desa technical e mo er a. So out of the six, e ki mle eliminate a two. A chimong a ki mle eliminate er ngii le ng di se ki mo submit a bid bond, e milskemam a babier el kmo se ki mo submit by oingerang, e meet er a temel. Me ng di se, ka di kemam se ka submit by this date, e mla meet er ngii me ki di se ng diak. A ongerung a technically e ng kuk dimlak el responsive. A klungel a solar er ngii, me a klungel a battery er ngii a diak el enough el meskid sel kid a require er ngii el klungel a dengki el meet er a 20%. 20%, 45. A, ng diak, kid a mle require a 20 el kot. 20. Ng di el otis e te meet a 20 er a 2020, e meet er a 45 er a 2025. 2025. Me ng di eliminate a two, e mlo medechel a four. Following that, e ki mle kmo se, ki mle kora tirke el four, kmo se, in order to avoid a misunderstanding, e make sure kid el rokui a osisiu a expectation er kid er a urered. E ki invite er tir se, mesebek el mei er a Belau el rokui, e de one on one meeting, el separate meetings. So, se er a December 11 to 13 er a 2019. No, ki mla Malaysia one by one. To December 11, ki mle meet er a chimong, December 12, ki meet er a chimong. Me ng ikel rokui el concerns er tir, a ki understand se ng mle betok a, since a ki mo er a February, ng mle betok a addendum. I think Ngirmang, kmal medengelii ikel addendum. Le, first of all, e ng a PPUC el mo er a project el di ngii el tang, di in July, e ng mlo sebeched el secure a agreement er kid me a two el consultant. I see. Me a uchul e ng there's a big difference er a quality er a ureor from before July me a after July. Le ng mla mo klou a expertise er a PPUC er tia el ureor. I see. Me a one el consultant er kid a ADB, and with ADB, e de dirrek el hire a bebil er a outside el kombalii el me help. Aika el kombalii el ki me help a diak el part er a bidders. Ng ngar er ngii a lawyers, team of lawyers, ng ngar er ngii a team of economists, financial advisors, Me ng ngar er ngii a team of electrical engineers, specialty er tir a mixing solar and diesel. So we have a good team. E dirrek el de mle sebeched el nguu a agreement el obengkel a NREL. Se ng National Renewable Energy Laboratory er a Denver, Colorado. US Department of Energy. Oh, I see. Me te dirrek el mle sebeched el solicit a ngeso er tir. E tirke technically te kmal meduch er a technical matters. Solar. Me le ng, I think a mo ngosuid er ngii a kmo se te two separate entities, di will provide the same service, me ng mesa techelled el mesa uldesued, compare el tia el uldesuel a two el experts, e kid a sebeched el den mo dmak e kmo se, me ngera sel mo klungiolel. Ng oingerang e kom omeka er a selection, e ngera ikel criteria el bo mousbech e meka er a selection. Okay. So, chelechang a following er sel December e ki mle meet, me aikel concerns er tir el ki momdasu e ng kmo se ng reasonable el concerns el kmo se maybe kid a chelitechetul a kuk documents er a PPUC, me aki incorporate aikel sebeched, clarify el ngar er ngii a bebil er tir el dimlak lungil understand aikel generator er kid er a Ngemelachel. Te kuk omdasu, te kuk sel dulu el se ng solar IPP or mix el solar me a diesel. E te omdasu aikel generator el sebechel di on e off, e on e off. Kid a generator er kid er a Ngemelachel a diak el ikei. A generator er kid a ikel e once el on, ng ousbech a 40 minutes el on, e once el on, e ka tekingel a manufacturer. A le, once el on aika el generator, e ke make sure e ng merael minimum 8 hours before a lsebechem el mo kodir. I see. Te kuk dimlak el aware er aikei me aki clarify. Me a uchul e ng mle ask er kemam el kmo se, me a da members kemam a additional time el di lmuut el di kuk di lmuut el confirm se tia el offer er kemam me ng cover. Oi. Me a uchul me ng mlo February 27, te resubmit. Ng di tia, sado tia, a kirir el lmuut el kemanget a omesodel. Kemanget. Tia kemanget a omesodel me. Oi. Te mla clarify me a beluu a mo medengei. Me a rebebil er a rengar er a bab el chad a mo medengei el kmo tia kid a process. I see. Le ng diak lodengelii a process el tirka mla explain. Sei kid a kmal important el kid a rechad er a beluu. Le tirka kid el rechad er a beluu a mla information el ngar er a re officials er kid me a ngar er a media. And now this is the truth. This is the truth. This is the process el tir a ouchais er ngii me ng kirel mla mo. I think aika a di truth el rokui, ng di chelechang ng sebechek el odak el rokui. Ng diak. Oh, exactly. Me a misinformation. Me ng osisiu el taem, osisiu el taem, ng kired el clarify er ngii el mo er a buai, me especially kemiu a media el uasei a process er a PUC diak leberrotel. Ng di it's a bidding process, le diak el sebecham el di mera el share aika el information before we finalize er a bid. Me ng a uchul a ki blechoel sel olengit a Mister Uludong el mei el soal el uasei oingerang, oingerang me a lechub e ng tang, tang. E aki uasei ng diak, me dongiil el mo er sel taem. Sel de release aika el information, e ng ikel factual information el mla mo through er a process, e kid a oltobed er ngii me ng mera el tekoi el chad a sel lenguu, e ng medengei el uasei tia kid a mo. Ng di mo er a kede mo, kemiu a kombalii a government. Ng diak a information er a Belau el berrotel. El a kom mo medengei el uasei, olecholt a ngklel a kombalii el bid, olecholt a criteria el uasei ngera basis er ngii e kom decide. Olecholt a se te ua techa tirke el chad er a board me a lechub e chad me hire er tir el mo decide aikang, aki diak el berrotel el tekoi. Me a, in fact, e kemiu a medengei el uasei a government bid a kirel ngar er ngii sel open bid, a se kirel public. Le ng sebechiu el, kemiu a medengei, with a kim ke medengei. Ng kmal sebechel aika el mo er a eungel a tebel, e a bid a tuobed, a rechad a ngmai. Kid a diak de ngalek. Me a uchul me ng klou a ultutelel el all time, el, a uchul me ng klou a ultutelel a open government, mo tuobed. E aika diak el klokliu. Aika klokliu a buai me a melemalt el information a diak bo lebeiruk el mo tuobed. E bai ungil a rechad er a Belau el klalo er tia el klalo, bo lodengei. Tia klokliu, tia government er tir. Me a kumdasu sei kid me kom di mo medengelii, ng di kumes er a Salvador e ng uasei a taem a mera el mei. A le de bo er sel kmal hot. Oi, kabo. Kau a ngilasech el mo merreder er tia el kombalii er a merael a uldikel er a chelsel. Dimlak el ikel. Dimlak a uldikel. Diak a uldikel er a chelsel. Ikel mlo, a rechad a mle kubi, me ng mla er ngii a upheaval er a chelsel a blai, turn a ulaol. Me ika mhal, ka di, ka hal kuker er kau. Kau a CEO, ka acting CEO, e chairman er a board. I see. Tia el tekoi. Omomdasu e tiang sebechel a doltirakl a llechul a ureor er a corporation me a ikal uasei ng sebechel a chimo el chad el, ngak a medengei a acting, e. Acting a few months or few days. Ng di tia el mla mo ta el rak el ka er a tia el sal meringel tekoi el tia el kombalii a kau te kmo tia el uaisei, ng 23 el miliol. A 23 el kombalii a tia el ongerung, ongedei el klou el kombalii er a Belau. I see. O, ng locha di Surangel me a West me tiang. Ka mbeskak el uasei, kau se er a omsiseb el mei er chelechang, e kede medengei el uasei ng ngar er a omedeklel a daob. Ng ngar er a omesodem el kirel tiang, le ng betok er a rechad el uasei ngka el chad, ngka ngar er a melemolem el ngar tiang, le ng kora kmal meringel er a chimo el chad er a Belau el dodengelii el what qualification they have el olab a teblo el meklou el deruchall. Kau ke medengelii a rengum e oba tiang. Ak kmal dengchokl er chelechang e Mister Uludong. E ouchais el uasei a ngak a mlong el dimlak a uldik er a chelsel tia el deruchall el kbo er ngii. Mle mla er ngii a CEO, e mlo merek a contract er ngii, ng dimlak el back, me a dimlak el fired. Ng mlo merek a contract er ngii. E merekong, e me ng mlo open a position. Ng di llechul a PUC a uasei sel lebo el vacant a position me a lechub e ng mo dibus a CEO, e a board chairman a automatically ng mo acting. Until such time. Ng kuk di oeak sel. That's the policy and that is what is now. I'm sitting there as is. Ng di ngii a ta er a, ngka el Kione mle ta er a applicant, mle open, mle ngii me a Clarence me tang, me a chad er a Merikel. Yeah, me ngak tia el melekoi el uasei, yes. So what happened to those? A process a mlo er ngii, e mlo diak lemengilt e tirka ikid, e mlo er ngii ngike el chad er a Ngebard el milengilt, e ng di kuk leadership er a Belau a dilu ng diak. Me ng mlo stop. Se er a bo el stop e, mlo stop e lmuut el open e di diak a chad el mong, di diak a chad el mo el me lmuut er chelecha el taem. Ng di ngka kid a Mister Mereb el ngar tiang, e te locha board a locha ngar er ngii a uldesuel. Which they are now deciding. Ng mera el tekoi me a lechub e ng diak el uasei kau me a Paul Ueki applicant. E lak e te millekoi me ak dilu el uasei ngak a as a board member, e ng locha kirek el mo merek a lsekum ak mo er tiang. So, ak mlo submit er a application er ngak, el just so that a lsekum ng mechas a bek el mong, e ak mo officially ak ngar er ngii. El diak board chairman, ak mo appointed to be an employee, to be paid. El chelecha el taem e ng mla 2 years el I'm volunteering my services. El mo er tia el kmal klou a ultutelel el ngar er a chelebudengelii el rechad er a Belau a olengei el uasei ngka ng sebechel, ng diak. I hope e aike el bla kim kedmokl er a last 2 years a telkib el sebechel el sobecheklid a beluu er a Belau er tia el operations, which I think ng merael, ng ungil merael. Me ng lsekum kau a omdasu el uasei ng sebechem e kele bai ungil di uaisei me lak de change er ngii. Ng kirel ududir, le kuk E bo mududir. Ng diak, a tia decision er a board, le, as you know, a board is the one that decides and hire. A policy sel bo lak a CEO, e a chairman a automatic el mo acting e diak lududir. I see. E ngar er ngii a klisichel el hire a rechad, ng di ngar er a bab el offices a kmo lak mhire er ngii el chad er a Merikel. Se interference. Se kid a ta er a tekoi e Sadoi. Se interference er a. O, el kired el kmal mo clear er ngii el uasei me dolengit el uasei a government el get out of the micromanagement er a utility. Mla happen er a Saibal, ke medengei a CUC went down because of that micromanagement er a government er a Saibal. So they had to hire someone in to raise it up. Me ka hal kuker er kau el uasei, di kau me a Paul Ueki er chelechang a applicants, uaisei. Aike el application a rua Kione, me a rua Hannes, me a rua Clarence, aike kemiu el board a mle torikes. Ng dimlak a torikes, ng diak. Kom chiloit me a reopen er tiang. Mle, oi, se er a le apply, e te kuk mlo diak el meet aike el kuk mle expectation er a board. Me te kuk mlo merek e ngii a dirk mle open. So they could have done it again. They could have applied again. Ng dimlak mechesimer. Ng diak, ng dirk open. O, me chelechang a hal kuker, me chelechang a chad er a board, e applicant er a mo CEO, e kau me a rua ta, telechal bo mo dmak e mo decide el uasei ng ta mo CEO. Ng diak, I'm not I'm not part of that. I'm not part of that decision making process. Le ng sel lebo er sei kid. Ua tela el ua ngar er a minority. Tirka a mle majority mo er a minority. Ng diak. Ngka majority. Oh, majority. Ngka kemam a unanimous decision making process e Salvador. Ng ngar er ngii a interference er aika el rokui el tekoi el doruul. Ng diak el mera el interference. Kede melebod er sel mo ungil er a rechad er a beluu, e omesiu er tia el ureor. Ng diak el di ignore a sorir a rechad er a beluu e bo molilt er a rechad. Ng diak, uaisei, a kumdasu tia el subsidy a, okay, ng diak a problem er a sei. Ka bo e, udel e telal. El a rechad er a board te mo melilt er a CEO er a ngerang. A kuk klemedengei er kau er a ureor er a board. No, el a ki mengiil sel mo full board members. El ngkang a automatically ng diak el join er kemam el mo decide er a mo melilt er a mo CEO. Ngkang a mo out er ngii. I see. Me a kemam a di telolem. Er chelecha el taem. Oi. Aki di telolem. Aki mengiil sel bo el full board, aki melilt er a mo CEO. Oh, okay. E a mera el tekoi el uasei ng diak el udoud el. Oh, e a mera el tekoi me kede mera el oureng a sulel e ng mla mo kmeed el 2 el rak el di loureor el diak el udoud el. E sel domes er a tia el ureor er a PUC, e a lengar er ngii, ng mla improve. Ng mla mo diak a ikel kora kmal okudem el meklou el issue. A dengkibuch a ua chelsel, ng beches a chelsel a dengkibuch. Te mla mo diak a desimber el uasei mo ua teletelel a Imeliik el milseseb. Milseseb. Oh. Ka bo er a dengkibuch el mo mes er a Imeliik me a mla. Oh. Ng soam el ua uraul. Oh. Ng diak, ng ka hale kuker. Ng ka kelel ko ngar er ngii a siobai er ngii. Me a lechub e ng ngera el kora meruul a contract er ngii me a PPUC. Kelel ak mo dengelii. A lechub e ng kora ngar er ngii a sideline er ngii me a PPUC. Ng diak, se el kuk kmal klemedengei er ngak er ngii, kmal blak a rengul er tia kid el ureor er a PUC el olengeseu el diak el udoud. Ak mo ngar er a tekoi, ngak a mla remenges a kora mekngit el tekingel el kirel tia el ureor el ngar er ngii. Complain er a ududel, diak el, kmal diak el kora complain el uasei ngak, ngera me diak momdaud er ngak. Kmal di lmuk e meruul. Ngirmang, ngkau el ngerachel er a ureor er a energy, renewable energy er a Belau a mla mo 20 me a derengel rak. Ng di sel taem e ng mle udoud. E kid a dimlak doumera er ngii er a 20 me a derengel rak er a mla me mong. E a Belau a mla mo oumerang me ng kired el mo er a renewables. Kede kmal mle waste a taem e mle kired el bai kuk rongesii ngka el kerekes. Me ngkang a uluuchais er ngak el uasei a ta er a techall a wind. Tia el a eolt. I see. O, ng di kuk mera, ng diak el meses a eolt er a Belau me ak, ng diak mechela tia kid a ta er a ker el uasei, chelecha el lsekum ke kulengerachel er a solar energy er a Belau, ng mle tela el rak me ng handle er sei? No, almost 28 years. Chelecha, kmal simple ker, ng simple a. A lsekum 28 years mo ngar er a solar, e diak a solar. E chelechang kuk mekera er chelechang, e dimlak mrellii el mo, chelechang kede kuk mekera sel mo er a solar, chelechang el mekera a PPUC. Se er a during the 28 years, e a solar a mlo er ngii er a Babeldaob, e ke mle governor me ke mle medengei, dirrek el mlo er ngii a solar er a Ngchesar, mlo kmard a bebul a ked er a Ngchesar, el omekrael er kemiu sel bemtuu er a medal a toach er a Ngchesar. Aika el rokui el beluu er a outlying states a mlo solar. Chelecha el taem e kom omes aika el chedebel a bek el meklou el building er a Belau el di solar. PCC. PCC, sei kid el mocha merek. Sei Ngcheangel el mocha merek. E me kede bai er a Ngcheangel el clarify er ngii. A Ngcheangel a diak, me a ngii di el solar system a diak el sebechel 100%. Why? Le ng sils a meluich er a panel, e a panel a charge er a battery, e a battery a omkard er a light. Uaisei? Me ng sebechel a small system el 100%. Ng di ua Ngcheangel el ngar er ngii a grid system er ngii, ngar er ngii a seng el ngar er a dengkibu el mo er a blai. A ousbech er sel seng el energize, mo er ngii a dengki er ngii, e ng usbech el remurt tia el dengki er a delongelel a blai me a solar battery. Uaisei? Me ng hybrid. A Ngcheangel a dolemekedong er ngii a seng hybrid. Hybrid. Oh, okay. Uaisei. Ng ngar er ngii a mesil el merael er a bek el taem, se dodung spinning reserve. El omkard er tia el seng. Tia el seng a di merael a dengki er ngii er a bek el taem, mo sebechel tia el power el ngar er a battery el tuobed el mei el mo lemiakl er a seng el mo er a blai. Me aike el solar el mulengerachel, aike el ngar er a didall, me a ngar er a education, me a ngar er a airport, me a ngar er a hospital. Oi, me a ngar er a Capitol. Aike ng oureor er chelechang. Ng oureor er chelechang. Ngii el rokui. Aike el ngar er a ua didal a kuk mlo telkib el misunderstanding me ng tirke el chad el mle ngilai el mei, ngilai el mei el AC system. Aike ua el kired el di mechitiut er a dengki e ng mo kmard. Ng di te ngiluu a inverter el loia er a chelsel. Me ng mlo inverter er ngii el mo solar. Ng ousbech er a battery el inverted el mo AC e mo kmard sel lamp. Me a uchul me ng mereched el mad, le ng kmal mereched el kolii a battery. Me a uchul me aki mla mo melubet. E se mle failure a kuk tirke el chad el mlei, e a kabelment a mle soal push el orreched el light er aika el didal, me kede mlo lochang. Ng di kede mlo metik er sel tul, me a uchul me kede melubet e ng mei el mei, mo mei me ng diak el lluut. Ng di kid kede mla locha LED lamps er a Belau el rokir el meliuekl, me ng di mtitiang a Oreor me a Babeldaob. Di ke kuk ngar er a energy efficiency. Engdi solar system, Mister Uludong, kede mla mo obengkel a Siabal sel dul uasei ng joint crediting mechanism. Se program er a kabelment er a Siabal el oldubech a renewable technology el mo er a beluu, e merekong e a Siabal a mo bebil er a credit er sel greenhouse gas emission reduction. Me aike er chelechang a merael, me a mo mesa aika el meklou el building er a Belau a ngar er a bebul. Dirrek el support er a PUC el oba cheral a cheluch el mo er eou. E aika a techel a urerem. Aike part er a ureor er ngak a beluu, mdasu el uasei a Belau a, me se er a President a Toribiong, dirrek el kilengei me ng mle push er sel policy er a beluu er a Belau, National Energy Policy, el mle kot el uasei 20% renewables and 30% energy efficiency by this year, 2020. E ngke kid a remengesau kuk mlo expand er ngii el add another 25%, me ng 45% by 2025. E tia kid el loruul er ngii a Anthony er chelechang, me a PUC el klou a mo meet er a first el 20% by next year or year after. E merekong e a 2025 e kid a hit er sel actual 45% target. Me ng mo sebechel el dul uasei a rechad er a Belau a mo telkib el selbechakl er a cheral a dengki. Di ka di lurang el uasei ngar er ngii a wind, e le ngar er ngii sebechel a hydraulic, ngika me a lechub a. E le a wind a mla mo 10 years el kim collect a data. E mla prove el uasei ng sebechel, ng di ng kirel el mo metongakl a tower. Le eolt a meses er se er bab. Di tia er eou a telkib el mechitechut, ng di ng mla identify a three el site. Ngar er a East Coast, ngar er a bita er a Melekeok me a Ngchesar, dirrek el ngar er a bebul a Ngaraard, delongelel a Olem me a Chelab, me a dirrek el ngar er a bita er a bebul a Ked er a Ngardmau, Ngeremlengui. Three sites, specific el site, le a wind a technology, Salvador, is a site specific technology. Diak di mo er a el mo el di mekedechor a wind tower er a ngii di el ker. Kirem el mesuub aika el wind a er a el melai a rak me a rak el mo medengei el uasei ngar er ngii sel kot el ungil spot, e ng ua ngera el height. E ngii a meskid sel wind speed el about 3.5 meters per second. El turn er tia el. E se er a omngar er a obis e ke rirellii tiang. E aki rirellii, se ng part er a ureram er a energy office, el mlo mo energy administration. El mle push aika kid el studies, me a dirrek el tia el energy efficiency, me ng part er a tia el ureor. Me aika el water fall me a hydraulic me sebeched. Water, hydro power me ng kmal sebechel, a di issue a se er a dekot el meruul er a study, a grid a mle cheroid. Dimlak a power line le ngelakl er aika el omoachel. E le mla mo er ngii. Okay. Mla mo sebeched el mo er a Ngchesar. Mo er a Ngeremlengui, mo er a Ngardmau. Hale ng kuk mo drought me kede mo mesa. Ng di drought a ta er a issue. Okay. Di a mada el uaisei. Oi, di ka temed el uaisei. E merekong e Ngiraibai, bom duse, bom smerii tiang, a kuk tekingem me ngka el Anthony me a telal, be, merekong e. Kmal mesaul e Mister Uludong, e Salvador, kom kmal mesaul er a techall el ngo sebecham el mei, aki somam el obengkemiu el oureor el provide a information el mo er a buai, me a buai a understand, e mo medengei el uasei a ureor er a PUC, meringel el ureor. Ng urered a rechad er a Belau el rokui, me kede kaingeseu er ngii. Sekum ng ngar er ngii a solution el kemiu a olab el somiu el provide, e please, share, me bo lsebeched el otaut. E de kedmeklii, e de improve er tia el system, le tiang a, after all, a kloklel a Belau. Palau Public Utilities. Klokled a chad er a Belau. Me ng ngerecheled el rokui, ngak a di ngar sel di oderuchel. Tirka el rokui a medengei el sel ki mo meeting er a bek el Monday, ak mo er tir el uasei a role er ngak a odercheliu el remuul a ngercheliu. Sel omei e ng mla sebechek el oba tia kid el chimak, with the power of the pen, ak ngosukau el remuul a urerem el mo sebechek el meskau a tools me aike el rokui necessary if there is. Part er ngii a sei kid el ki mo olengit a ngeso er a klou el government, e tirka kid el mla kongei el meskid a techall el mo sebeched el lmuut el mo locha aike kid el small improvements, e dongiil er sel klou el mo sebeched el rullii a lmuut el ungil improvement er tia el system. Kired el improve er tia el overall power line, improve er aika el water systems er a Babeldaob el mo ungil purified water, e mo ungil sustainable, me ng mo sebeched el enjoy aika el services e economically kede get boosted up. Le ng aika el services a provide a sei kid el economic incentive er a bek el chad. Sei kid e kom kmal mesulang e. A ta el uaisei, me kede mechar sel ulebongel me kmal mesaul e Ngiraibai, e ka el mera el mla skuul er a Xavier tilobed er sel okedong el mer kid el uasei, kom merael el mo sal er a beluulechad. Be the salt of the earth. Be the salt of the earth. Salt upon the earth. Upon the earth. Yeah. Me ng kmal mesaul e, mesaul e, a kumes a Salvador e ng ko a mo kikia e oil e ngar er a next program er ngii. Kmal mesaul, kom mlo mesaul orrenges er tia el radio, e tia kumes er ngii, kmal dirkak de bo a tedobech er tia el omesaod. Tirka kirir el mo lmuut el mei Salvador, e kede mo mesaod er ngii.